Guys, namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment Channel. Umusa inyani uyithetha injengoba injalo apha ku episode 8. Episode 8 ke guys ukwivutho ndaba. Yebethunana emveni kokuba umusa ephe abafana imoto Mpumelelo Lwandle uMacele usibonisile apha ku episode 8 uba inhliziyo yakhe zange iphumle neze usine yena engekayifumani eyakhe imoto. uMacele noMusa bayathetha. uMacele ufuna ukwazi uba yintoni uMusa azoyenzela usine njengomafungwashe wakhe, njengoba sisazi into bana usine uyi-first girl emantombazanini aphinde abe yi-first born yabantwana baka Musa Mseleku bebonke. As much as uba uMacele ezibeka izizathu zoba kutheni efuna uba usine enzelwe something naye ngubaba wakhe njengabafana, naye uMusa uthi akakwazi ukunika usine ii-assets zakhe kuba number 1 usine u-irresponsible. Uthi uMusa wamnika umsebenzi eMdlalo Lodge, usine wayeka ukuphangela within 3 days. Number 2 uthi uMusa usine akakubonakalisi ukukhula, uacta njengomntana. Njengangoku uMusa noMacele bathethayo, usine usemjolweni ematshisini, uhambe engatshongo. Even if uMusa angampha imoto usine uzothatha lo moto ayinike i-boyfriend le isematshisini. Uthi ke uMusa ngekhe akwazi yena ukusubsidize umjolo kasine. Uyacela into bana ii-fans zothando Nesthembu zimxolele. Ungumzulu akakwazi ukusubsidize umjolo kasine. Number 3 isizathu soba uMusa Mseleku angakwazi ukunika usine imoto. uMusa uthi uyampha usine imali every month njengabantwana bakhe bonke. Uthi lo mali akayiki nabantwana bakhe usine aba abazele yena. Instead wehla esonyuka ngayo apha emgwaqweni exela amanzi olwandle. Niyayiva ke ngoku guys uba injani? uMusa uzama ngakho konke anakho emandleni wakhe ukusupporta usine, but usine akancedisani notata wakhe ngalendlela utata wakhe ancedisana naye ngayo. Can you imagine guys? Usine akafundi, uhlala ekhaya kodwa une-monthly allowance. Lo monthly allowance udecide ukwehla esonyuka ngayo apha endleleni ngathi uyitaxi. So guys, into eyenza uba usine angazifumani ii-assets kutata wakhe uMusa yindlela aziphethe ngayo usine. uMusa akamthandi with all of his heart umuntu ongekho responsible. Uba usine angalungisa ii-mistakes zakhe, ayigarantii ii-fans zothando Nesthembu uba uMusa angamspoila njengolwandle nompumelelo usine. Yini khula sine, utata wakho is waiting for you uba ube responsible. Inene umbhalo othi amathanga ahlanzela abangenamabhodwe utsho izinto ezinje. Ama-viewers ke guys akhona avumelana noMusa athi emotions aside uMseleku has a point. Inyani lento yobana usine is not ready for imoto zikatata wakhe. Ayangqina futhi uba usine would give that car to her boyfriend. Nithini nina guys? Please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.